Wychodzisz za mąż za Muhammada Aliego Kaźmiego, syn Asada Kaźmiego. Czy się na to zgadzasz? Zgadzam się. Muhammad Ali Kaźmi, syn Asada Kaźmi. Bierzesz ślub z Husną Khan, córką Amjada Khana, zaczynając nowy etap życia. Czy akceptujesz ją jako swoją żonę? Daje się to na ślubie. Zgadzasz się? Tak. Zgadzam się. Gratulacje, synu. Gratulacje. Żyj długo, moja córko. Teraz mogę umrzeć spokojnie. Glakcego Tomowis? Dobra, nie będę mówić takich rzeczy. Czy nie dasz swemu wujkowi nic słodkiego do jedzenia? Przyniosę słodycze. Ale, synu, obiecaj mi, że będziesz się dobrze opiekować moją córką. W jej oczach nie pozwolisz, by łzy popłynęły. Obiecuję. Moja córka. Niech Bóg cię uszczęśliwi. Niech Bóg cię uszczęśliwi. Córka Husna. Nie płacz teraz. Teraz Bóg pokaże ci szczęście. Tylko szczęście. Dziękuję Wszechmogącemu Bogu. To wszystko, córko. To wystarczy. To wszystko. To wszystko, córko. Niech Bóg cię uszczęśliwi. Dziękuję Wszechmogącemu Bogu. Dzięki Bogu. Ania. Aniu, ty jeszcze śpisz. Jest godzina 11. Jest 11. Mama. Glakcego Batzes im Mittag wegzesny? Czy to dla ciebie za wcześnie? Dokat itzies? Znaleźć Aliego. Komasz na myśli? Mi rozmawiales z Alim? Nie. Nie masz się o co martwić. O tym, co dzieje się w tym domu. El dokat poicis? Szpital. Spital? Kosi Stalo? CZY Alimasi. Aliemu nic się nie stało. Ktoś mi powiedział, że poszedł spotkać się z Tamanną. O mój Boże. Wik. CZY rozmawial z Tamana? Tego nie wiem. El mamo. Ko teraz zrobi mi? A jeśli ale podejrzewa? Pozdrowienia. Czy mogę skorzystać z twojego telefonu? Tak, możesz. Dziękuję.
Będziemy wiedzieć kiedy. Czyj to numer? Witam. Cześć ciociu. Ale... Ali, gdzie jesteś? Byłem tak zmartwiony, że nie mogłem spać całą noc. Tak bardzo mnie zmartwiłeś, że nie wiedziałam, gdzie jesteś. Gdzie teraz jesteś? Powiedz mi, już idę. Ciociu, wszystko w porządku. Nie musisz tu przychodzić. Wracam do domu. Ale Ali, Mówię z telefonu stacjonarnego. Bateria w moim telefonie się wyczerpała. Muszę już iść. Nie martw się. Wracam do domu. ale Ali, posłuchaj. Gdzie jest Ali? On po prostu to powiedział. On wraca do domu. To znaczy, cenik nie widzicie. Mam taką nadzieję. Lekarz jak się teraz czuje? Teraz jest lepiej niż wcześniej. Ale co to jest? Widzieć. Jakikolwiek rodzaj szoku. Może to być dla niego fatalne. Nie rozumiem. Spójrz, Ali. Jego serce jest w bardzo słabym stanie. Nie może znieść nawet chwili znaczącej. Szczęście lub trauma. Dlatego. Proszę uważaj. W porządku. Ale... Czy decyzja, którą podjąłeś, jest słuszna? Teraz. Jaki jest pożytek z myślenia? Szczęście, które malowało się na twarzy wujka Husny, jest niezastąpiony. Ale... z tym dobrym uczynkiem... czy zaznam spokoju? Jej łzy. Czy pozwolą mi odpocząć? Może nie. Mind dzisiaj, jeśli weźmiesz urlop. Weź urlop z pracy, będzie bardzo dobrze. Dlaczego? Czy dziś jest jakiś szczególny dzień? Powinieneś ze mną porozmawiać właściwie. Czy mogę zapytać o powód urlopu? Tata, mama ci powiedziała, że dziś idzie do domu cioci. Będzie wspaniale, jeśli ty też przyjdziesz. Dzisiaj dużo myślisz o krewnych swojego taty. Ale wiem. Dlaczego ty, matka i syn zmieniliście swoje zachowanie? Nigdzie się nie wybieram. Mind, pomyśl o tym spokojnie. Nie ma w tym nic złego. Kazałeś mi zatrzymać siostrę Szaistę w domu. I ją zatrzymałem. A teraz mówię, że powinniśmy pójść do jej domu. To dlaczego odmawiasz?
Miałeś wtedy chciwe zamiary, i nawet teraz masz chciwe zamiary. Już zostałem upokorzony przez twojego bezużytecznego syna. To już nie może się zdarzyć. Idę do biura. Boże. Jeśli się nie mylę. W takim razie jesteś tą samą dziewczyną, którzy dzisiaj wzięli ślub w tym szpitalu. Z kim poślubiłeś Husnę? Pytam, z kim poślubiłeś Husnę? Poślubiłem Husnę. Ty. Zrobił. Poślubiłeś Husnę. Ten. Jak mogłeś mi to zrobić, Ali? Powiedz mi, dlaczego mnie oszukałeś, Ali? Powiedz mi, nie oszczędzę cię, dlaczego mi to zrobiłeś? Dlaczego mi to zrobiłeś? Ali, dlaczego mi to zrobiłeś? Nie rób hałasu. Jego stan się pogarsza. Tata. Wujek. Otwórz akcji. Ojciec Minai. Przepraszam. Jego już nie ma. Nie. Tata. Wujek. Tato, nie. Otwórz oczy. Mama, budzić się. Tato, obudź się. Tato Minai, obudź się. Proszę się obudzić. Mój tata. Mama. Nie wiem, dlaczego tak bardzo prosisz tatę. Co więc powinienem zrobić? Jaki jest problem? Zabiorę cię do domu ciotki Szaisty. Wiem, że. Ale jeśli zapytają, czy twój tata przyszedł? Powiedz jej, że poszedł do biura. Tak, wiem, że. Ale sprawa twojej propozycji. Mamo, jesteś niesamowita, zwykle mi wszystko tłumaczysz, ale teraz. Patrzeć. Chodźmy najpierw ich poznać. Później porozmawiamy o zaręczynach. A tata też będzie wtedy gotowy. Wofrachunek. Poruszyłeś bardzo inteligentną kwestię. Zrób jedną rzecz, szybko się przygotuj. Nie myślisz, że jestem gotowa? Spójrz na moje kolczyki. Tak, moja mama wygląda bardzo pięknie. Mama. Los twojego syna wkrótce się zmieni. Tylko, niech ta tamana spojrzy na mnie i mnie polubi. Dlaczego pokazujesz mięśnie? Klaszcznij w rękę. Czy kurczak biryani i kurczak korma są gotowe? Nie martw się. Pan Ali lubi to normalnie pikantne i zrobiłem to dokładnie tak. W porządku. Co teraz zostało? Słodkie danie? Zrób jedną rzecz. Zrobić budyń jabłkowy. Ali bardzo to lubi. Pamiętasz, użyj świeżych, soczystych jabłek. W ogóle się nie martw. Wow. Cosi Stalo, Mamo. CZY Switu Czemy. Ali nadchodzi. Musimy zorganizować ucztę. Dlaczego tak wyglądasz? Sukam tego. Sposób wyjaki okazuje milost. Kecty mocy TYM Ostsukak. Cokolwiek robię. Robię to dla ciebie. Naprawdę. Dla mnie lub dla Zibi. Dobra, dla nas obojga. Jesteś teraz szczęśliwy? Atak PRZY okacji ili bajlo ca pocno. Martwię się o to.
Teraz po spotkaniu z Tamanną. Bóg jeden wie, jak zareaguje? Dobre mamo, jestem bardzo głodny. Daj mi przynajmniej jedzenie. Co się stało, Annie? To jeszcze maksymalnie 15 lub 20 minut. Poczekaj chwilę, nie będzie to dobrze wyglądać. Niech Ali przyjdzie, to zjemy razem. Nadal ci zaleci, o jego pragnieniach i potrzebach. Nie mogę tego zrobić. Jestem głodny i zamierzam jeść. Annie, poczekaj 10-15 minut. Poczekaj chwilę, Annie. Co ci się stało? Ona wymyka się spod kontroli. Nie wiem, gdzie jest Ali. Minęło za dużo czasu. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Znasz adres domu Miny. Proszę zabiec mnie tam. Myślę, że nie słuchałeś. Co ona ci powiedziała? Nie obszoci mnie, ko ona mi mówi i ko ni, BYL moim wujkim. Szegu zobakcyk po raz ostatni. Wychował mnie, BYL jak mój ojciec. Nie miałam nikogo innego na TYM swisi oprócz niego. Proszę zabiec mnie do niego raz. Dobra. Idź ze mną do domu, to cię zabiorę. Dom. Tak. Zmień ubrania w domu, a potem pójdziemy. Spójrz, minęły już 2 dni odkąd poznałem moją rodzinę. Jestem z wami już 2 dni, mój telefon też jest wyłączony. Mówiłem ci. Za chwilę zabiorę cię do domu Meny. Jest już za późno, Ali jeszcze nie przyszedł. Wystarczy mamo. Ale nie jest dzikim. On przyjdzie. Co mówisz, Annie? Jestem jej opiekunem i strażnikiem. Przecież on jest moją odpowiedzialnością. Ale... Gdzie poszedłeś? Byliśmy tak zmartwieni. Jestem szczęśliwy. Wyglądasz idealnie. Ona. Piękny. Czy byłeś w biurze? Ale rozmawiałem z menadżerem jakiś czas temu. Powiedział, że nie przyszedłeś do biura. Następnie? Ciotka. Ożeniłem się z Husną. Chodź, Billu, idziemy. Chodź, mamo. Zapiąć koszulę. Majid, przyszedłeś tak szybko. Cały nasz plan legł w gruzach. To. Brat Abdul Majed zmarł. O mój Boże. Czy Husna ci powiedział? Ten stary człowiek właśnie umiera. Co powiedziałeś? O nic nie powiedziałem. Powiedz mi, kto ci powiedział? Właściwie, siostra Szaisty do mnie zadzwoniła. Musimy iść do jej domu. Jej dom. Ale nie mieszkała z bratem. Będziesz dalej pytać, czy też odejdziesz? Opowiem ci wszystko po drodze. Wynająłem rikszę, teraz chodź. Chodźmy. Przychodzić. Dobra. Nie jest to dobry żart. Wcale nie, Ali. To nie żart. To prawda. Co? Wiesz? Co mówisz? O mój Boże, Ali. Po pierwsze, zniknąłeś w dniu swojego ślubu. Bez mówienia nam. Czy masz choćby najmniejsze pojęcie, jak bardzo się zawstydziliśmy przed ludźmi? I dziś.
Poślubiłeś tę dziewczynę i przyprowadziłeś ją tutaj dzisiaj. Naprawdę. Czy mamy choć trochę znaczenia w twoim życiu? Czy nie ma go wcale? Jeśli chciałeś poślubić tę dziewczynę, to po co tam zrobiłeś scenę? Piękny. Iść na górę. Pierwszy pokój po lewej stronie jest mój. Il proszę pana. Chłusna, proszę. Już teraz. Ciotka. Zrobiłem to wszystko z przymusu. Ja też nie chciałam poślubić Chusny. Ani nie zniknąłem celowo. Jak mogę zaufać twojej wymyślonej historii? Powiedz mi. Jak mogę uwierzyć, że cokolwiek ty? Mówimy, że to prawda? Musisz mi uwierzyć, bo to prawda. I potrzebuję twojego wsparcia. Teraz. Bardziej niż kiedykolwiek. Boże. Spójrz, co on zrobił. Jak mogłeś to zrobić, Ali? Jak mogłeś to zrobić? Boże, Tato nie, tato obudź się, otwórz oczy. Mama, budzić się. tato proszę obudź się. O mój Boże, siostro Szaista, o mój Boże. O mój Boże, siostro Szaista, o mój Boże. Szwagierka. Szwagierka. Brat czuł się dobrze, kiedy opuszczał mój dom. Siostro Szaista, proszę, miej trochę odwagi. Mena, jest mi jej tak żal. Najpierw jej narzeczony, a potem jej ojciec go opuścił. Siostro, żeby ci powiedzieć prawdę, wszystko to zostało zrobione przez Husnę. Tego dnia byłem tak zmartwiony. Kiedy zobaczyłem Husnę z tym chłopcem. Ali, widziałem ją z nim. O moja siostro. Mówię ci, że Husna jest odpowiedzialna za śmierć brata. Siostro, której nie znasz. Myślałem, że jest sierotą. Więc zaaranżowałem jej małżeństwo z moim synem Billu. Nie wiedziałem. To stanie się w noc ich ślubu. Ta dziewczyna ucieknie razem z Alim tej nocy. Nie mógł znieść tego bólu. Brat nie mógł znieść tego żalu. I zostawił nas tu samych, opuścił świat. Był bardzo cierpliwym człowiekiem. Nigdy nie powiedział złego słowa. Siostro, miej trochę cierpliwości. Siostra Szaisty. Moja córka, bardzo mi cię szkoda. Meena. Husna jest wrogiem twojej rodziny.
Ona też jest wrogiem mojej rodziny. Spójrz na mój rachunek. Pozostał nieżonaty. Brat. Siostro, usiądź tu i bądź cierpliwa. Brat był bardzo szlachetnym człowiekiem. Był bardzo szlachetnym człowiekiem. Mój wujek. Nadal tu jesteś. Odśwież się, przyniosę ci śniadanie. Ni schönig jesk. Nie jadłeś nic od wczoraj wieczorem. Ni rozumis. Proszę, musste isk du domu mini. Myślę, że nie powinieneś iść do domu Meny. El ali, proszę pana. Szepauicik. Proszę zabiec mni tam. CZY tu jest dobre CZY. Tu po prostu zabiec mni tam. Jeśli nie moces isk, tu proszę pozwól mi isk kiroka. Słuchaj, nie mam problemu z zabraniem cię tam. Przebierz się i odśwież, a potem cię zabiorę. Mój wujek. Ty. Nadal tu siedzisz. Ni rozumis, se musste tam teraz isk, pozwól mi toba porozmawiać, proszę. Posłuchaj mnie, nie ma potrzeby robienia sceny. Najpierw zrobimy śniadanie, bo to mój dom i odpowiadam przed rodziną. Uwierz mi, zabiorę cię tam za pół godziny. Najpierw idź i się przebierz. Mamo, ko teraz zrobis? Prycu trafilo cizikos nifort onego, o probi vesia z jednego problemu, utnis vtym drugim. Zamknąć się. Zamknij się, Annie. Ni bac na mni taki zly. Nikt nie mówi swojej drogiej Ali, prawda? A swoja droga, kim jest ta dziewczyna? Se Ali okcynil swoja zona. Nie rozumiem Aliego. Kochal kogos innego i poslubil kogos innego. Ziostrycyniek jak TY. Nie mogę znieść więcej. Milczeć. Milczeć. To już wszystko, dość już tego. Idź stąd. Mówię ci, żebyś stąd odszedł. IDE. El mamo, pamiętaj o jednym. Oscokales Alego. I oscostwo Pauraka, Zawsze.
Co to jest Ali? Ożeniłeś się z tą dziewczyną, a nawet nam nie powiedziałeś. Dlaczego nie powiesz nam jasno, że już nas nie potrzebujesz? Nie zrobiłem tego wszystkiego celowo. Zostałem zmuszony. Wymuszony? Co zmusiło cię do poślubienia dziewczyny? Wiesz bardzo dobrze, sprawdzamy rodziny, nawet tych służących, którzy mieszkają w naszym domu. I poślubiłeś tę nieznaną dziewczynę i przyprowadziłeś ją tutaj. Ciociu, proszę. Nie wiesz, jak spędziłem ostatnie 2 dni. Najpierw złapała mnie policja. Policja? Tak, policja. Ktoś wrzucił narkotyki do mojego samochodu. Husna był ze mną. Policja trzymała nas 1 noc w więzieniu, a potem nas wypuściła. Ktoś wymyślił wielki plan, żeby mnie złapać. I nie zaznam spokoju, dopóki nie znajdę tej osoby. Ale gdybyś musiał stawić czoła tak dużemu problemowi, wtedy mógłbyś nas poinformować, mógłbyś mi powiedzieć. Mógłbym ci pomóc. Zajmę się wszystkim. Nawet wtedy, twoje małżeństwo z tą dziewczyną nie jest uzasadnione. Jak to nie jest uzasadnione? Kiedy byłem sam, Husna mnie wspierał. Kiedy potrzebowała wsparcia, jak mogłem ją zostawić samą? Ale możliwe jest również, że ta pułapka została zrobiona przez tę dziewczynę, aby cię poślubić. Cokolwiek to było, tylko po to, żeby odwdzięczyć się jedną przysługą. Nie mogę pozwolić, żebyś wystawiał na szwank reputację naszej rodziny. Ciociu, to nie jest tak. Wujek Husny, który był jego jedynym wsparciem na tym świecie, umarł. Małżeństwo to było jego ostatnim życzeniem. To wystarczy, Ali. Ile ludzi umiera każdego dnia? Czy zrujnujesz całe swoje życie przez szantaż emocjonalny? Idziemy na pogrzeb wujka Husny. Przyjdziesz? Przepraszam. Mam kilka ważnych spotkań. Nie dam rady tego zrobić. Możecie oboje iść. Billu, chodź tutaj. Co robisz? Mamo, co mam zrobić? Zwiedzałem i obserwowałem ten dom. To nie jest czas na zwiedzanie domu, to czas na obowiązki domowe. Trzymaj się blisko swojej ciotki Szaisty, chodź blisko, ją, żeby wiedziała, że nikt nie może jej bardziej współczuć niż ty. Dobra. I ta mina. Dostaniesz też menę. To nie jest odpowiedni czas ani okazja. Słuchaj, twoja ciotka Szaista jest drabiną, która pozwoli ci dotrzeć do meny. Ona jest drabiną. W porządku. Dobrze, mamo, zrozumiałam, nie martw się. Okej, teraz weź te pieniądze. Pieniądze na co? Pierwszego dnia posiłek przygotowują krewni. Ale spróbuj załatwić tę sprawę bez dawania pieniędzy. Dobrze, mamo, nie martw się. Więc teraz zrób płaczliwą minę i idź, no dalej. Rozumiem cię. Pewnie źle się poczułeś po słowach ciotki. Miala Rakie. Nie. Nie miała racji. Jej słowa musiały cię zranić. Pani, proszę prestak si o emni martwić. Sycie i tak emni wiele naukcylu. Ludzkie zachowania okca nas leki. Których cycie ni okci. Ni sa zapisane w zacnej księdze. Masz rację. Nikt nie wie, kiedy życie zmienia kolory. Ale
Jedno chcę ci powiedzieć. Jeśli nie w szczęściu, przynajmniej staliśmy się towarzyszami w smutku. Boże? Boże? Dlaczego tu jesteś?